Tsaliko 47:6 nu 9. Ketse tsali chüpie Ukepenuopfü ki shülie. Ketse tsaliko chülie, ketse tsali chüpie u Kediu ki shülie, ketse tsaliko chülie. Mhale di ketse tsali chülie. Ukepenuopfü sie uko mho di ba, Ukepenuopfü puo kemesa kediba-u ki ba. Sie uko kedi nuonuokoe Abraham Kepenuopfü themiako chü di vo kenguliete. Kijü nu pezhükoe Ukepenuopfü vie cü la puo chü kerükrie philiete. Jisu Khrista za nunu vorkeba pete, mu tsiedo online nunu uko keze kerüsuokeba pete kelushüya. Tsie kinunu phrükelie kemhie, Ukepenuopfü kijü pete mho kediu zo. Mu Jisu Khristae kijü nu kediko mu krüta kezhathoko kekreiko mhie mo. Kijü nu kedikoe u kekuo, u thachü, u kevi, u kesuo ba. U zayie kropuo la nu mia bu u rükra, mu u thachü kropuo we meyiemeluo zorei pekhrewa nyü kecü baya. Derei Jisu Khrista themia hauha we, puo themia rübei mo, puoe Ukepenuopfü. Puoe kijü nu kediko mu krütako mho kezie kediu. Puoe kedi tsüre puo rübei monyü sü mho kezie nguliekeshü zo. Süla uko pete keze sie thalie di, ketse tsali chüpie, kediko mho kedi hau, niepuko mho Niepuu, zayieko mho zayieu, tsüshü di, puo rüsuo mu puo tselietuo khe. U pete keze sie thalietuo khe. Puo bu kedi chücie. Puo bu kedi chücie, tekuonuo u di te, teigei tsali chükeshüko pfhe u rübei site. O keze di, above all, mha pete mho Niepuu tsali hau kelila di, Kepenuopfü rüsuolie khe. Kechashülietuo. Die keba kemesa kekhrie Niepuu, thetse thuru zayie pete n vie, no kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu, zayie nguliekeshü, thetse thuru nguliekeshü Kepenuopfü, hieko n rüsuoyawe. Tsiedo zo shierei Niepuu hieko n mhodzü nu vorkelie kemhie di, Niepuu hieko n mhodzü nu thalie sü mokecü hieko süsü si di, hieko khapie n tsüshüya Niepuu, n Ruopfü bu hieko khroshücie, hieko bu n za tseliekevi kekuo khapie hieko tsüshücie, hieko bu Ruopfü nu n rüsuoliekevi no kekuo khashücie. Niepuu tsiedo hieko n mhodzü nu tha zo shierei, kikru huo we Niepuu, nousuo mhidzü tuo pfü di Niepuu tuo shierlie rei kecü rei ba, huomia u michie tuo pfü di nu n za kielie rei kecü tei rei ba, kekuo khapie süko se tsüshü khruohishü di, tsiedo Niepuu hieko bu no kediu kecü Niepuu hieko bu süsü si di, n geinu kekuo ngukelie süsü se di, Niepuu n geinu kerüli nguliecie. Niepuu hieko tsiedo Niepuu n die kepu kerünyü chüketuo, n rüsuoketuo kecha tei se di Niepuu n za kieketuo pete nu no hieko khroshülie. Niepuu n kemesa chü nu Niepuu no di baketa la, hie nou bu kemekrei di n pfhe si di n medo nu n lie chülieketuo la no peteko khruohishücie. Kitiekinu nu rüsuo chüketha pete bu nu shierei, tsiedo Niepuu n mhodzü nu lerkelie hau hanu kekuo kesa ngulie, thenou kemvü kesa nguliecie. Niepuu no n keba ra Niepuu no Niepuu thenou pete kemekrei di n rüsuoketuo Niepuu hieko bu süsü tsiedo ngu mu sikelieu chüliecie. Niepuu Jihova hieko puotei hauha khapie n peleya, n kekuo n zayie Niepuu bu dikelieu chüliecie. Jisu Khrista rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Ba la lervite. A bu le lashü kekhrie. Capu tsali chü pevi sekeshü la, Sievinuo mu Mengu nie pezie, Niepuu bu japie nie tsüshükelieu chüliecie. A cie haki nu ketho die phrüpie kezakelie chülietuo mu, tsiedo nko pastor lesson medzi di, Zekaria 12, thuthe 12 khuso 1 nunu 14 ketso phrüshükelie chülietuo. Zekaria 12 khuso khu 1 nunu 14 ketso. Jerusalem kuokelie. Die pukeshü puo. Jihova die Israel ki pukeshü. Jihova hakemhie puya. Teiko kelhakeshüu mu kijü mvü dzekeshüu, tsiu themia gei kerheiro khakeshüu. Hare, a Jerusalem khie mhu houpfü kebako la puo chüpie perüsü sakecü tehie puo chüshütuo. Süu Jerusalem perhie di re keba Juda rei sa perhietuo. Süthie themia pete la Jerusalem pie ketsie kemesi puo chüwatuo. Süu pie kecümia kehoupuorei uthuo u pechü pesuo pfülietuo. Siro seyie pete rei vor kengulie di puo perhietuo. Sünhie a gura pete chü kemedewatuo, mu puo keseu bu nyatatuo, Jihova siya. Derei Juda kiu la zowe a meholietatuo, a süko gura pete mhi chü peciekewa ki. Sitse Juda chienuokoe sie uthuo u se Jerusalem nu kelhoukowe, uko Kepenuopfü krodiko Jihova geinu u kekuo bate ituo. 6. Sünhie a Juda chienuoko pie si khropie kezhü gei gali tu keba mhieshütuo, telha khropie keba nu mi tu sieketa mhie, sidi süue thezatsa mu thevitsa lhou keba themiako pejüwatuo. Derei Jerusalem we Jerusalem gei lhoulietuo. Siro Jihova Juda pfhekiko bu kuolietuo, sitse David zayie kechüu mu Jerusalem nu keba themiako zayie kechüu bu uthuo u chü pezhapie Juda mhota molieketuo la zo. Sünhie Jihovae Jerusalem nu kelhouko yalietuo, sitse sünhie uko donu kethachüthomia rei David tuoitatuo. Mu David kiu we Ukepenuopfü mhietatuo, Jihova dieliemia uko mhodzü ketuo tuoitatuo. Sünhie ae Jerusalem petsukecü seyie pete pekawatuo pfhütatuo. Siro ae David kiu gei mu Jerusalem nu kelhouko gei ngukemezhie mu u mezhie meloukecü ruopfüu rüshütuo, siro ukoe uko thuo rüngu pie ze kewau ngu tse, ukoe puo krükratuo, mia puoe puo nuo puo rübei zokecüu la krakecü tuoituo, sidi krapie mia puoe puo nuo nuorieu la krakecü tuoitatuo. Sünhie Jerusalem nu kra thekrü chü kemerie chü di Megido razha Hadad Rimon nu kra thekrü kechü tuoitatuo. Kijüu we kratuo, kikru puopuo kecü mu David kikru zocüu rei. Siro uko nupfünuoko rei, tsiu Nathan kikru rei, tsiu süko nupfünuoko rei, Levi kikru rei, tsiu süko nupfünuoko rei, Shimei kikru rei, tsiu süko nupfünuoko rei, mu kikru peshapie kebako puopuo, tsiu süko nupfünuoko rei tuo, isi. Niepuu bu japie puo die phrükeshüko mho chüshülie thienyü. Nko tsie haki nu kecha ca kropuo kezalie di kecha chükelie chülietuo. Nko tsiedo liro, Jat, India nu lhoukeba Jat Hindumiako la chatuo. Jatko liro ethnic group puo mu uko Indo-Aryan yiemia idi puya. Jatmia liro thepfü se mu terhümia vimia yie puo ikecü pu. Uko thiedzü Persiamia chüpahi nu rei terhümia vimia chü vor siro World War kerieu teiki, uko Britishmia chüpahi nu rei recruit chülie si. Jatmiako thepfu cüki ze di u mhatho mhachü nu rei pecü se mu shügie shühie seya si. Thie teiu nu mehoshü ro uko donu leshü mhasi rei nyi phite siro academics mu technical kitsa rei position kekhoko nu mhachükecü rei bate. Jatmia kekratsa liro Muslim, Hindu mu Sikhmia nanyü medziya. Pakistan, Russia mu Ukraine seyieko nu kelhouko liro Muslimmia pekra, siro India nu kelhouko liro Hindumia pekrate. Süla uko donu Khrista kepelemiako liro India nu ba derei themia tsa phi. Süla nko tsiedo, Jatmia la chakelie chülietuo. ca die rhie pie ba, ca kerieu liro Kepenuopfü bu liethomia ketse sapie Pakistan, India, Russia mu Ukraine nu mhachüketuo la chatuo. Ca kenieu Christian doctors mu nurses, siro aid workersko bu rei Kepenuopfü kekhrie se uko ki kezalieketuo la chatuo. Ca seu, Kepenuopfü bu jatmia donu krütamiako kelashü di uko geinu dieliekevi mhatho chüpie uko themiako ze kezashülieketuo la chatuo. Ca dieu mu thelau, Khrista kehouko mu mission organizationsko bu re zorei, dieliekevi zhapu mhathoko se jatmia petsoshüketuo la chatuo, a voyo phrülakeshütuo. Kepenuopfü bu puo liethomia ketse sapie Pakistan, India, Russia mu Ukraine nu mhachüketuo la chatuo. Christian doctors mu nurses, siro aid workersko bu rei Kepenuopfü kekhrie se uko ki kezalieketuo la chatuo. Kepenuopfü bu jatmia donu krütamiako kelashü di uko geinu dieliekevi mhatho chüpie uko themiako ze kezashülieketuo la chatuo. Mu ca dieu, Khrista kehouko mu mission organizationsko bu re zorei, dieliekevi zhapu mhathoko se jatmia petsoshüketuo la chatuo. Ngo keze di mechü kecha chülie nu me. Niepuu n pezie we, no puotei kevi hau rei khapie hieko tsü lashü di, hieko bu n zo shie la, n kerüsuo kiu nu zo shie la vorlie, Niepuu siro hieko bu keze kehou keba, Niepuu hau la rei hie kethezie kha n tsüya we, kitewe rei Niepuu puotei puo ma rei shi, ba hurei thie Niepuu pandemic teiu nu themia di kepekrokecü süsü chü rei phi keba nu, hieko bu no vi shürho di Niepuu no puotei kevi hau rei khapie hieko tsüshü di, a Niepuu themia tsa zo shierei di kether di u bu kehou vorlie kezhako la rei kethezie kha n tsüya we. Siro thie puotei hanu zo shie hieko Niepuu, jatmia, Niepuu, ko la cha pekrei lashüya we. No themiako pethe pelhoushü Niepuu, no n rhei nunu nko chüshü, thenu thepfü chüshü Niepuu, mu no nko khrie ba zo, hieko khrie kecü tuoi. Süla hieko thie Niepuu jatmia hako zo shie khapie n pele kesa lashüya we. Japie Niepuu no nko tsüshükelie chüliecie. No thuo Niepuu nko donu, nko Niepuu terhümia vimia kecü süsü siliete süla, Niepuu nko donu zo shie ruopfü kitsa thie Niepuu mia vimia chü di Niepuu, silieketuo la no nko peseshücie Niepuu di hie süsü n ki chaya. Siro Niepuu kepelemiako tsa zo shierei Niepuu no süko ha rei rükoshü, n kehou rei rükoshü Niepuu di hako geinu zo shie nko bu, a Niepuu mhachü palieketuo la Niepuu, nko geinu dieliekevi mhatho bu nu zo shierei rüchü salieketuo la no japie nko pete mo rei tsüshükelie chülie. Siro Niepuu Hindumia, Muslimmia, Sikhmia krakecü süsü siliete Niepuu, derei no japie Niepuu süko ha rei tsüshü di nko chü ba nu zo shie no nko rüchüshü, zie mho nu zo shie no nko rüchüshü, nko bu nu, Niepuu thie programko la.